адаман кхоллам язбина охьабиллина бу Дала дуьнен тӀе а валале. Хууш ду-кх цунна цхьаьна ша хӀун дахар яздина хӀоранне а. Нохчаша муха тӀелоцу теша бала, хало, харцо бохуш санна, даиман зуьйш хилла вай къам. Амма шена везачун бен ца ло АллахӀа гӀонаш, динехь бусулба нах чӀагӀбан бен. Уггар хала Ӏевшина вай халкъо шайн махкара арадахар, бехк бац. Муха ловр ду шайн йовхачу, мерзачу хӀусамашкара ӀачӀагӀделлачу хенахь, хьайца карахь хӀуш ерг бен йоцуш, стенга вуьгу, мича кхочу ца хууш, хьайн цӀийнах, махках къаставар, даьлларг хӀун ду а ца хууш. Со цӀахь ву цу дийнахь, тхан да кӀа а, хьаьжкӀа а, хӀума а ялта оьцуш, иштта базар воьдуш вара, и базар вахара цу дийнахь. ТӀаккха кегийнаш, баккхийнаш а берриге а собрани ю Эвлаш тӀехь, кӀайн ишкол йолччохь. Оцу собранехь цигахь ловзар а ду, верта а делла, хӀокху юьртарчу наха вертий, куй а белла, кечвина генерал ву бохуш, иштта хьаькам ву бохуш, и стаг а ву цигахь. ТӀаккха оцу ловзаргахь а йо со а ву-кх. Оцу ловзаргахь а иштта цхьацца къамелаш дира оцо. ТӀаккха и къамелаш дечу заман чохь иштта Эвлаш тӀе малхбалехьа агӀорхьа дуккха а эскар дара, дерриг а тӀом болчу хенахь эскар а, шадолу хӀума кху чохь ма дара оцу хенахь. ДӀагар дуьйна схьадеана. ТӀаккха и эскар дара дӀахьалезуш, схьахьийзуш, эцу байтӀахь шайн болх беш. Йо, и ловзар таделлачу заман чохь а и эскар а тхуна нийсса схьа тӀедеара. Нийсса тӀе схьа а деана, тӀекхоччу заман чохь шина агӀор декъа а делла и эскар а, хӀокху агӀор, оцу агӀор а и салтий оцу тхан ловзарна го а биллина дӀахӀиттара. Эццигахь тхо ловзаргахь дикка Ӏа а Ӏийна, ловзарге хьоьжуш, оцу юкъа хан мел юьйлура ца хаьа суна. ТӀаккха юха ша къамел дан волла аьлла, оцу хьаькамо юха перевод а йойтуш, тхуна къамел дира. ТӀаккха иштта шу кхана арадохуш ду, хӀокху ловзарна, шуна меттигехь неӀ йийр ю, арадовла хӀокху ши салташна юккъе, салтий го баьккхина лаьтташ бара. ТӀаккха хан мел ю ца хаьа суна, оццул верг, божаберех а, баккхийчех а оцу возрастехь верг а аравер ву шу, оцу возрастехь воцург а иштта чохь соцур ву шу аьлла. ТӀаккха хьалха а и баккхийнаш а арабовлийтира цара оцу чуьра. ТӀаккха и арабевлларш а, оцаьрца а со а аравалар нисделира, оцу ловзаргара ара. Кхана, муха а кхана Ӏуьйранна 8 даьлча шу махках дохуш ду аьлла. Юха и арабаьхна баккхийнаш а цара важа чохь биснарш, эцу севцара и баккхийнаш а колхоз керта яра эццахь хьалха. Контор, рагӀу, и хӀума йолуш. Оцу керта дӀабигира. Тховса буьйсанна баккхийчех оцу хенан чохь волуш волу воккханиг, боьрша стаг чохь виса бакъо яц шу аьлла элира юьртахь. Чохь виснарг а иштта цхьа низам дохийначех ву хир ву, цунна таӀзар а хир ду юьртахь висинчунна. ТӀаккха суьйре схьаеара, базар вахана тхан да цӀа веара, цо, делахь и вай дерриге а даха декхар дац аьлла, тхуна ши багаж кечйира цо шен. Вай тхо дуьгург хир ду дӀа, даккхийнаш дуьгург хир ду аьлла. Ша вуьгуш хилахь, хӀара тускар хӀара ду шуна, вуьшта хилахь, са аьлла, оцу цӀахь саца вахьа а ца ваьхьна, иза оцу колхоз керта дӀавахара. ДӀайогӀу тхан йоккха стаг яра, оцу тхан денана, 100-рал хьала а яьлла, когаш тӀехь ира хӀотталуш яцара иза. Иштта когаш тӀехь текхий, дӀай-схьай, оьшург тӀе а яхьаш. Тхан нана, тхан 5 шо ма кхаьччинехь елла, нана йоцуш вара тхо кхо кӀант висар. Ткъа и цхьаъ велира, юха шолгӀа тхо шиъ вара висина. Оцу буьйсанна бац дийшира а ца хилира тхан. Ӏуьйре юха схьаеара. Ӏуьйре схьаеачи, тӀаккха салтий чу баьхкара. Иштта ялх-ворхӀ велахь а хӀокху керта а веара. Юха а, юха а массо а заман чохь а тхо хӀинца-хӀинца новкъа ца довла дуьгур дац аьлла хеташ дара. ХӀунда аьлча эцу юккъера Ӏусманов бохуш вара оцу ИсмаӀал ваша, ТӀамтӀахь вара. Эццахь вара Мукаевера вара Хьасан бохуш, ТӀамтӀахь вара. Эццахь Ӏаладера шича вара, ТӀамтӀахь вара. ТӀаккха делахь, уьш иштта а хилча, и болх бийр бац-кх аьлла хетара тхуна. Массо а заман чохь и дара тхуна луург, арадовла ца лаарна. Тхо арадовла кечдала дезийла хиира тхуна. Ткъа тхоьгахь ялта дара. Ткъа и ялта лело а, оцу тӀедотта а, и болх бан а баш аьтту кӀезиг вара, со кӀезиг вара. Юха оцо соьга, оцу гӀазкхичо, говр юй шун, ворда юй аьлла, я аьлла элира, дӀаюжа аьлла элира. Ас говр дӀаюьйжира, чӀамар а йолуш, оха чӀама а олуш, кхел яра, бекъа а йолуш тӀехь. Барза олуш, жӀаьла а дара сан, вуно дика, суна дукха чӀогӀа а дезаш. ТӀаккха и говр дӀайоьжчи, оцу гӀазкхичо, оцеран хьаькам хир вара иза, цо и галиш оцу тӀедотта элира оцу гӀазкхашка. И галиш тӀедоьттира цара. Уьш тӀедоьттичи, чухула вола а велла, бакъийна, цу бора кхорех, арара вайн кхораш буй, вайн арахь кхораш хуьлура, муьста кхорий, Ӏовла кхорий, гӀуммал кхорий, Ӏаьн кхорий олуш, шен-шен цӀе а йолуш, шен хьежий санна, и кхораш дара дакъийна. Охьадоьхкина лаьтташ. ТӀаккха кхин йолу ялта а, и хӀума ерриге а тхан сомлун долу хӀума, ша ерриг а оцу гӀазкхичо тӀейиллийтира оцу гӀазкхаша. ТӀаккха цо оцу кхорашна элира, иштта, чух, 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 чух аьлла, со ца кхетча, поезд йоьдуша, баа дика хир бу хьуна, хӀорш чубохка дӀахьо аьлла элира. Юха ас иштта гали дац бохург, ас и элира. Юха и галина цо цхьа гуьйна санна йолчу хӀуманна тӀе а вахана, хӀорш охьа а йохкий, хӀорш оцу чу а дохкий, дӀахьо аьлла. Ткъа ас и ца дира. И ас ца дира, и кхораш бисира. ТӀаккха Дала кхоьллина хӀума оцара, оцу тхан уьйтӀа баьхкинчара тхоьца гӀиллакх доцург цхьа а кхин хӀума а ца лелийра оцу гӀазкхаша тхоьца. Оцара хьала а айина, и йоккха стаг оцу тӀе яьккхира. ТӀаккха со санна, со дегӀан хаза онда а волуш вара и, цул жима волу иза тӀе а хиъна, тхо а тӀе а хевшина, тхо оцу эвластий, оцу колхозан керта дӀадахара. И аре юьззина ерриг гӀовгӀа, машенан гӀовгӀанаш яра. Цхьа студебекерш олура-кх вайн и гӀовгӀа, и машенаш американский. И гӀовгӀанаш яра. ДогӀуш догӀа а дара, ло а дара, цхьаьний ийна. Кайбатыров Сайд-Хьасан ГӀойтӀахь веха, воккхачу стагана селхана хилча санна ша лайнарг дерриг ма-дарра схьадийца гӀерташ чу ца тарло. ЦӀера догӀучу хенахь 14 шо хан йолуш хилча, цунна дагадогӀу мел лелийнарг, бераллехь, ненах къаьстина, цомгуш ден-нана, да, шел жима ши ваша лелош Ӏийначу, иштта кхин дуьненан самукъа гина воцчу кхунна дерриге а халкъана тӀехӀоьттинарг кийра ца тарбаллал онда бала бара. Оцу меттигехь цхьа накъост вара, къемат де ду хӀара, къемат де ду хӀара, бохуш, иштта мохь беттара цо. Эцу тхан лакхахь вара ТӀеби Идрис бохуш, вайн вара иза, дешна стаг вара иза. Вайн баккхийчаьрца генна хьалхе гуш стаг вара иза, хьалхе, тӀехье гуш. Оцо элира: «Дац, къемат де дац, къемат де иштта чӀогӀа хир дац», аьлла элира. «Ой, ва Идрис, аша ма чӀогӀа ма дуьйцура иза», аьлла. «И чӀогӀа дуьйцура, хӀара динчух, ца динчух шиннех даха хӀара чӀогӀа ду», аьлла элира цо. Юха уьш шайн дерриге кхочуш хила даьлчи, юха тхан и машенаш Бугънерта, цигахула со лелла вара, суна и меттиг евзара, Химстройна юххе Алдинский олуш цхьа меттиг яра, паргӀато и Химстрой йолчу, Заводской район йолчу. Эцу меттиге дӀадигира тхо оцу машенахь. Сан ворда а йисира, сан жӀаьла а дисира, сан гӀирс а бисира, бежана хӀума а хеста дӀахеццийтира. Оцу кертара Ӏумар тхуна тӀе схьавеара, кху цӀа ца веара, и кхин цӀа веара, цӀа вара ца хилла, оцу сарахь дӀавахара, цигара тӀе тхоьца. ТӀаккха тхан да лазарца вара. ТӀаккха оцу тӀам тӀе ваха, арме ваха аьтту а ца хилла, оцу лазар долуш. Лазаро висина цӀахь вара иза. Юха тхо оцу меттиге дӀакхаьчча, кхузахь и машенаш санна лаьтташ вагонаш яра-кх, иштта гӀовш тесна лаьтташ. Чохь иштта цхьа турбанех йина буржайка а олу вай цунах, и пешаш ю хӀоранна чохь, иштта йина полкаш ю чохь. ТӀаккха юха Оцу меттиг эгар а туьттуш, тӀаккха и ялта шадерриге а тӀаккха тхан да а схьакхетта, тӀаккха гӀовш гӀо а деш, и арадаьккхина, ялх-ворхӀ гали ялта оцу тӀедаьккхира. Тхо новкъа девлира тӀаккха. Уггаре халаниг хӀун дара теша? Шадерриг а дара оцу бехачу, ирчу, шийлачу новкъа тӀера дуьйна, некъаца хьайн гергарчарех къаьсташ, церан тӀаьххьара дерзар лахьтане а доцуш, эрна арахь охьакхуьйсуш дӀавахар ма онда хӀума ду-кх, даге ца ладаллал, хӀораммо шеца дуьстича кхетар ву вай халкъо хьаьгна барам боцу халонех. ХӀинца-хӀинца юхайоьрзу аьлла хеташ дара. ТӀаккха хьуна я яа хӀума яа хӀума дацара, гӀирс бацара, цу тӀехь и пеш яра, тӀаккха гуттар мацалла ца вала межарг кхуссура оцу тӀе. ТӀаккха юха тхо цу тӀехь дечиг а яцара, мелла а юха новкъа дӀашарделча-м, охьавоьсса-воьссинчо карийнарг дечиг хьая вайна олий, дӀасахьолхий, и дечиг яхьара. ТӀаккха юха и пеш латун кхузара дӀадевлча, и ло, и хӀума а йоцуш, цхьана меттигехь севцара тхо. Тхуна уггаре и суна дагайогӀург ю иза. Иштта цӀен ву гӀум йолуш меттиг яра иза. ТӀаккха гӀалина арахьа лаьтташ яра и тхан шалон. ТӀаккха оцу Идрис элара, оцу Идриси и Ӏавади тхан шича вара, и шиъ чӀогӀа гӀовш Идрис ирс оьцуш вара иза. Ӏавади иштта кӀегар а хилий, малх-хьаьжа дукха хаза де ду иза. Салават алахь аьлла элира гӀамар тӀехь. Ӏавади салават элира. Оцу вагон тӀера зуькар олу вуьшта а воссалуш волу ХӀайт аьлла волу стаг ша верг охьа а воьссина, зуькар хӀоьттира цу меттиге. Вайн цӀахь санна бохучу цӀа цӀагара зуькар дира цига. ТӀаккха дӀо поезд ду, хӀинца вай дӀадоьлху аьлла, хаам бина, мохь туьйхура. Юха и мохь тоьхчи, юха и адамаш а шайн-шайн вагон тӀе хьаладевлира. ТӀаккха цул тӀаьхьа оцу тхоьца дӀабохуш болчу, вагон тӀехь болчу салташа олура, Ӏавади гучу ма вевлла: «Эй, старик, давай ещё танцевать», олий. Иштта и а олуш, хӀокхарна танц хилла цунах а бохуш, иштта и а долуш, оцу новкъа дӀа. Юха чорпа а лора новкъахь. ТӀаккха оцу тхан вешина а лазара чӀагӀделла, лазар кхийтира. И тхан ваша оцу новкъахь велира. ТӀаккха и тхан ваша велчи, цхьа машен кӀегар а теттина, шайн нехаш лело гелахь, муха велахь, хӀун дара ца хаьа суна, и дӀаваьхьара, стенга ваьхьара ца хаьа. Семипалатинский область, Джарминский район олуш меттиг яра тхо Ӏийнарг. Джангистоб станци яра. Оцу Джангистобе дӀакхечира тхо. Оцу Джангистобе дӀакхаьччи, тхан вагон тӀера тхо машенаш яра кӀелъяьхкина. Оцу машен тӀе охьадехира тхо. Тхан да, и тхан денана а, и ваша дӀавелира, со а, нах а. ТӀаккха оцу машенахь тхо Джарминский район юххехь яра, Николаевский олуш цхьа юрт яра цига, цхьа тамашийна йолуш. Эцу меттера ишкол елахь, хӀуъа елахь, оцу чу дӀадигира тхо. Оцу чохь шина-кхаа дийнахь хьеделира тхо. Юха араваьлча аса хийсте хьа хи дерг юххехь. И массо а чӀара, и хьуна оццул беггуш силла а долуш. ТӀаккха юха аса и чӀерий долуш иштта хи дара, Ӏумар, аьлла, аьлча, вайн чӀерий хӀунда ца диара ахь аьлла, цо элира, чӀара хӀунда ца биара ахь аьлла. Я ахчанах ийцар ца, я ялтех ийцар ца, аса эца а эцна, чӀара а бина, и чӀара а биира оцу тхан дас, юха тхан дена а лазар кхийтира цунах. Лазар долуш вара иза, слабый вара иза. ТӀаккха тхуна эцу меттиге шиш ту а боьжна, ши салаз еара. Мари олучу меттигера. Колхоз Мари яра иза. Тхо дӀакхаьчча, иза меттиге чу ялта оха тӀедаьккхина долу ялта шадерриге цхьа а цунах дуьхьало йоцуш, нахе тӀоьрмиг чохь хӀума а ца яккхалуш, оцу Мари дӀакхечира. Кораш доцуш, неӀарш йоцуш, цхьа юьйцина, цхьа гӀишло ян дагахь, шайн тароне хьаьжжина, тӀе ча дара, эрза бара, и хӀума а тоьхна, чохь ерг бацаш яьлла а йолуш, оцу тхов кӀел охьадиссийра тхо. И дарц хуьлучу могӀара хьуна нисделчи, мел доккха цӀено делахь а, кӀел а доьдий, кор, неӀ гуш йоцуш, тӀехула бежнаш а лелаш, иштта хуьлура цига. Юха кхана суьйранна, Кханенга велира и тхан да, ас араваьлла, тӀулгера, кибарчигера и хӀума а еара оцу чу. Оцу кертехашкахула вахана аса лахьийна жӀолмаш, дечиг, шиш сайна и цӀе лато хӀума ю, и еара. ТӀаккха тхоьгахь оцу юккъехь ахьар дара. ТӀаккха нанас цхьанхьара ас хи а деара, оцу тхан нана, денанас тхуна оцу тӀехь, тен тӀехь муха йира ца, суна хӀуъа йинехь яа ма йира. ТӀаккха тхан да Ӏумар а и велира цу чохь. ТӀаккха бахана хӀокхара цхьа жима салаз хьан ялийна схьа а еана, иштта цхьа метта шаршу яра цхьа, суна и хӀума а хьарчийна, со цаьрца ца вахара, дӀавахана цу шиммо иза лайх иштта Ӏуьрг а даьккхина, тӀаккха вай Ӏай, оцу цигахь 50 градус йоьдура Симпалатехь, лаьтта тӀе а кхаьчна, лаьттах кхоьгу каш даккха бохург аьттехьа а дацара. Оцу лайла и дӀа а виллина, уьш юхабаьхкира. Юург кийра бузош бохург дуьйцийла а йоцуш, мацалла ца валлал яа хӀума хилча баккхий а беш, шайн сига хьа а бирзина, шело, гӀело хьаьгна цара. 50 чӀагӀалла йолу гӀура ла, тӀейоха я когайоха йоцуш, мохо, дарцо лоькхуш, ледарчу хӀусамашкахь, дехачу Ӏаьнах вала, могушалла жима чӀогӀа йолчунна бен ницкъ ца тоьара. Дийнахь араволий, хӀуъа делахь а, иштта цхьана хӀуманийн сайна сатуьйсуш. Оцу юххехь метафе яра бежнаш долуш, дойний. Оцу меттигехь шура яра лелош. Уьш дӀабахча, суна цигахь морз карийра. Делан оран, хӀара морз ма ду, аьлла, эццигара и морз а цхьа боьш санна и хӀуманаш яра. И хӀуманаш а ю, Ӏаш ю, цул тӀаьхьа дикка хан яьлла, цул тӀаьхьа. БӀаьстангахьа гӀоьртан хан ю, малх бохбелла. ТӀаккха ю хи карийра суна. Доьдуш хи. ТӀаккха ю оцу хи йисте вахара со. Дечиг мор бан хӀетте-вете ваха веза, дечиг мор лохуш ву со постоянно. Оцу хи чохь хьан барам боцуш, хьан барам боцуш чӀара бара оцу хи чохь. Аса казаки оцу чӀерца гӀуллакх дацара. ТӀаккха йо цӀа веанчу аса хӀокху чуьрча тхайн оцу шуьччийн кӀанте Ӏарбиги, туркоги, суна иштта и меттиг карий, оцу хи а карий, и хи иштта дӀадоьдура иза, кхин томма а дацара. Цхьа куьрк йоккхий, юха а догӀий, юха кӀегар а догӀий, дӀадахана ца долуш, иштта, иштта юха-юха хьийзаш дара и хи. Оцу чохь шука олу чӀара а бу, важа чӀара а чӀерий ду. ТӀаккха оха цу меттиге дахана а дахана, чӀерий леца, юха и чӀерий цӀа а ца далош, чухула бедарш схьа а яьхна, цу чу а дехкина а деа оха чӀерий. Делан денна бохург санна, баа а ца ларош чӀара бу тхуна, хьан барам боцуш чӀара бу. ТӀаккха йо гуттар а йох мел ела, оцу и метафе лаьтташ, оцу гондахьа болуш, дикий хох, акха хох эр ду, боьш олу вай цунах. ХӀу дийна хох санна. И бу, тӀаккха и морз оха юха, общий хьекъал а гӀовш а тоьхна тхайн, оцу кӀел дечиг а туьллуш, уьш дӀабахча, и морз юха кхехкадой, кхехкадой, и морз дукъ делча, цунах тхуна вуно дика и боьш а баа оха, и морз а молу оха тӀе. И морз а молу оха тӀе. ТӀаккха тхоьгахь мелла а и яа, и ялтех хӀума а ю. И чӀара а бууш, иштта оцу меттигехь Ӏийр хилира тхан. ТӀаккха цигара цхьа сира говр а йолуш казак вара, Мангишбай олуш, цул тӀаьхьа вевзара суна иза дӀавахча. И говр а йоьжна, и а валуш, 15 туьма дара, 15 сот дара, и ахча а делла, и веара. И ван а веана, оцу Ӏалавдис и шен зуда Медний, кхо берий, наний, сой, тхо дӀадигира цу меттиге, оцу Казанчункуре дӀадигира тхо. ТӀаккха цигахь цхьа чудаха мелла а цхьа меттиг хилира тхуна, и миччара елахь цхьа меттиг яра иза, уже йохъеллера, йовха хан яра иза уже. ТӀаккха эццигахь и балха вахара шахьте. Белхалочунна 600 грамм бепиг лора тхуна, иждивенийн 100, 200 оцу юккъера и а лора. Уггаре суна хало хилларг, оцу чохь тхо Ӏаш, чу ма веллинехь, сени чохь пеша юххехь тхан денанний сой дуьжура, иза меттигехь со Ӏуьйранна хьалагӀаьттичи, нана, хьо хьала ма ца гӀотта аьлла, иза меттахь хьайчи, суна и елла карийра. И елла карийра. Юха иза а цара оцу лайла йоьллар, муха йоьллар ца хаьа суна, иштта дӀайоьллар ледара дара-кх. Лайла вуллура-кх цигахь велларг. Хьуна цхьа пен карийча, цхьа цӀенош доьхна, пена юххе а вуьллий, кибарчкаш тӀейохкуш хуьлура. ТӀаккха бӀаьста яьлча, иштта дӀадихкинарш волавала хьенех, хьенех ву хьуна жӀаьлеш дӀасаийзош олий, бӀаьста яьлча, уьш юха гул а бой, даьӀахк йиснехь, кхин йиснехь, важа йиснехь, иштта дӀабихкира оха. Ненан марзонаш, ненахой генна Алматахь бу аьлла хезча, новкъа велира Сайд-Хьасан, карахь сом доцуш. Цо сатуьйсура царах кхета, тӀаккха шен гӀуллакхаш тадаларе, амма и некъ бах а белира, юхахьа а белира. Цхьа шо хан яьлчий бен Дала яздина ца хиллера церан вовшахкхетар. Цул тӀаьхьа юха цхьа жимма и сом-ком кара а деана, и хӀума а елла, тхан шучо и шен зудий, кхо берий Симпалатера Алматахь, Алматара 122 километрехь яра Чилик бохуш, Китай боьдучу новкъахь. Цигахь Макка бохуш яра иза. Цунна тӀе хьахьажийра. КӀелхьарвала, оцу мацаллина, уже дан хӀума доцуш, тхо оцу Ӏаьнкъалла дахча дерг лийр долуш дара. ТӀаккха юха и Ӏалавди ас дӀагӀо хьо кӀелхьарвалахь аьлла, ас иза хьаваийтира. ТӀаккха со эцу меттигехь висира. Со висира со. Цхьа а запас яцара сан. Балха дӀа а гӀийла вара со, тиша вара со. Ӏалавди дӀавахча, со сразу Гаштаев Рамзан бохуш вара кху меттигехь. И вара эццигахь Ӏаш тхуна. Тхан ши цӀа а дара, мелла а оцу чохь хӀума а яра. И Рамзан волчу вахана со. Рамзан хӀинца схьахетарг, план ю сан, кхузахь со висча, сан цхьа а кхин тӀетовжа меттиг яц, кхин цхьа а ас ойла еш, суна хӀумма хир долуш меттиг яц. Ахь и тхан бахам, и ши цӀа ахь дӀаэцча, тхан ненахой бу боху Алматахь. Царна тӀе дӀаваха хьожур вара со аьлла. Делахь шегахь ахча дац, ша кхо булка бепиг лур яра хьуна аьлла, элира оцу Рамзана. И коьртаниг ду тӀаккха. ТӀаккха оцу Ӏалавдис цхьа дерба до бохуш, цхьа хӀума лелийна, цхьа боьшканаш, цӀокарчий а яра. ХӀокху Тембулатовера яра Маржан бохуш нана. Цо муьжгийн мачаш, кӀархаш бора оцу цӀокарчех, тӀаьрска. Делварна, оцо лелош, и хӀуманаш ма ю, цо и еш ма ю, суна яа ма яйна, хӀара йисина, хӀара хӀуманаш цо оьцур ярий те аьлла, дагадеана, цунах сайна хӀун хуьлу хьажа, цаьрга вахара со. Цара а элира, делахь хьуна ахча дац, хьуна биъ пара бара я пхи пара бара, кӀархаш лур бара шаьш аьлла, элира. И мегар ду аьлла. Юха оцу тхайн тӀелхигаш юккъера гӀоле йолу хӀума а хаьржина, тӀоьрмиг а байта ас сайна, юха сайна хеча а яйта ас сайна, уже буьйсанах хьо ларвелчхьана, йохъелла йовха хан йи, оцу Джангис тобе дӀавахара со. Симпалати Алмата поезд бара цигахь лелаш. Иза маьркӀажал тӀехь пхьуьйррехьа и поезд оцу станци схьакхечира. Юха со оцу вагон тӀехь хьалавелира, сайн дӀаваха везарна. Цхьа а кечам бац сан. ТӀаккха юха оцу тӀехь йолчу проводник бу ю бохуш, мерачано, хӀинца хьо вара шена оьшуш аьлла, катоьхна со цо тӀелх портенга санна охьакхоьссина. ТӀаккха юха охьакхоьссича, иштта и неӀ хьалаайча, оцу ламе иццигахь меттиг хийтира-кх суна. ТӀаккха юха делахь цига со хаалур ма ву со. И цо неӀарш дӀакъевлина, цо дӀакъевлча, со тӀе а хьаьдда, оцу меттиге охьахиъна со. Оцу цо неӀ тӀечка тӀедаийтича, оцу кӀел. ТӀаккха со шек йолуш, цо неӀ хьайиллина закъа аьлла, жима йола ма еллинехь. Уй, аьлла цо, юха хьалатакхийна, гали санна со чоьхьа а ваьккхина, юха оцу чохь болчу гӀазкхаша а, мечанаша а элира, хьуьлла оцу вагонаш тӀехула кхисса а луш, лелаш цхьа вон лелаш бераш дара. И тайпа а вац. Пускай доедет бохург дара-кх цара бохург. ДӀаваийтахьа иза. О, шуна хӀара гӀийла велахь, шена билет доцуш тӀехиъна хир ву, контроль тӀехилахь. Шена и ду, иза важа аьлла. Оцара къаръийна иза, оха гӀо дийр ду хьуна аьлла. Айса цунна хӀума елира, ца елира, ца хаьа суна, я бепиг, я кӀархаш. Юха со Алмата схьакхечира. Хьалабаьлла малх бу. ТӀаккха юха Сарзайкахь оцу тӀехь болчара чӀерий, бепигаш, булкнаш хьалайохуш ю, хьан барам боцуш кхерзина хаза чӀерий. Цхьацца хӀума а луш, вуьза а вуьзна со, хьаг а велла со. Юха охьавоьжча, иштта цхьа хьалакхуьйсуш хи дара, очерт а хӀоьттина, хи молуш бара. Юха аса а мела иза. Юха аса мелча, со боьхо а вара, со боьха а хетта, и очерт дӀаелира, кхин цу кху оцу берте ца йоьдуш. Юха базар юккъе а вахана со, базарх лохур бу ас уьш хӀинца аьлла, и тхайн ненахой лехара ас. Деа дийнахь лехара ас уьш цига. Кхин уьш кара а ца бина, со юха Чилике тхан шича дӀавахана, шича зудчун хьажийна, цунна тӀаьхьа дӀавахара со. ТӀаккха юха со и тхан шича огородаш, дачанаш ларъеш вара. Ӏалауди, ахь вайн уьстагӀ эций, бежана эций, кхин а базар воьдий, хӀума дан хьажа хьо, ас ларйийр ю хьуна хӀорш аьлла, со оцу чартахехь арахь вижа а вуьжуш, цу меттигехь огород тӀе ас хи дийлчи, суна йоккха баьпка юхкехьара. Йоккха баьпка юхкехьа. ТӀаккха оцу хи чу хьаваьллина, юха хорша а еана, со оцу чартах тӀехь иштта Ӏаш, тхуна юххехь Зойрбиг, кхо бер а долуш, и вара юххехь чартах долуш. И велира. Оцу зудчо элира соьга, иза цхьа а цӀе а балхахь яра и Чиликехь. Ша лара ца йора, хьо кхаа бераца а хӀокхуза шен чартахь вижа, ша хьуна яа хӀума а латтор яра, хьан хӀокху гӀоле а хир яра аьлла. Со бакъалла оцу хоршанаша вала кӀел сеца а вара. Вала кӀел сеца. Юха цо и болх беш, доьдаш тхан хьаьжкӀа чӀагӀъяла йолаелира, тоьркий тӀе а хьокхуш, жарж а боккхий, шуьрий тӀехь и худар масийна а дуур дара сайна хилча. И худар дууш, суна хахка чу са деара. Юха суна ненахой-м карийна со Чилике дӀа ма ваханехь. Царна уьш хаьа, церан юккъера нах бу, Чиликехь бу, Алматахь, оцу Пятилеткехь бу. Сан дӀаваха таро яц. ТӀехь яц, когахь яц, карахь ахча а дац. ТӀаккха юха гурахь юха со гуьйранна цӀа веара, Ӏалавдер болчу тӀе схьа. Аьшна чӀургаш нисйина аса, Чилик тогӀи чу а оьхуш, жӀаьламаш а кхоьхьуш, цхьа ворда юхкура ас, цхьа ворда тхайна ягайора. Оцу Ӏай ас сайна тӀе юха кога юха а эцна, бӀаьстан юьххьехь тӀаккха юха Алмат тхайн ненахошна тӀе дӀавахара, 47-й годехь уже. Ӏаьржий, къорзий ши ту а бара сан, и ши ту схьа а белла, со балха аравелира. Тхуна бепиг лора ахкийла, делкъехь, чорпа а лора. ТӀаккха юха оха тхайн ненан-нанна цӀа а дахьа, хьа а дахьара бригадехь тхайна деллачу бепигах. Иштта юха Шелара вара иза. Цуьнан да тӀам тӀехь а хилла, Алматца царна тӀе схьавеара, нана а мацалла елла вара иза, со санна тиша хормера, сан хенара вара иза. Оцо, цуьнан а яра и тас кхуссуш йолу меттиг а, оцу гӀуллакхехь болчу зударийн цхьана баракехь яра и тас кхуссу меттиг. И меттиг жӀаьла далий, воьдий, и меттиг ларйора ас, жӀаьла тӀе а ца доуьйтуш. ЧӀеран корта а карабора цигахь. Хьуна дӀакхоьссина хӀума дика хуьлура, оцу зудчо, оцу зударша тас кхоьссина меттиг. Дера, оцу Султана шен кара еанчух, оцу шелахочо суна а ма яхьара, ас сайн кара еанчух цунна а ма лора. Тхойшинна иштта дара. И бухахь болу казакаш, церан а яцара и паргӀатонаш. Церан а яцара. ТӀаккха тӀедаханчу вайначул боьха. Аьтту бацара, тӀамо хӀаллакдина дара, шадолу хӀума тӀамо хӀаллакдина дара. ТӀаккха юха оцу хенахь, эцо ца дирий, и соьца ца хьаьжирий бохург, хьо хӀума юуш Ӏаш велахь, хьайн да вогӀуш хилча, и да тӀеван ца лаьара хьуна, хьо хӀума йиъна валлалц. КӀант вогӀуш велахь, кӀантана, и кӀант ван ца лаьара вовшийн. Оццул шен сига хьадаьллера шадолу хӀума. Юха и 50-й год тӀекхаьччи, юха уже охьаторех а леташ, самукъа а долуш, зудабераш гулделла меттиг мичахь ю а хууш, цига а доьлхуш. Юха иштта оцу балхах юха 51-х дара моьтту суна, шун нана ас ялайо аьлла и болх бича. Цигахь ялийна? Цигахь ялийра ас иза. Алматахь. Алматахь ялийра. Оцу шарахь тхуна яа а хилар, мала а хилар, цул тӀаьхьа а юха колхозе охьадахара тхо, цига цӀенош а дира, етт хилар. Иштта дахар хилар цунах. Сайд-Хьасан, хӀинца хийлаза а иштта цхьана Буьйсанна, гӀенах дуьхьал тосий хьуна иштта ахь жималлехь лелийнарг и цӀера даьхначух и сурт? Дуьхьал хӀуттий хьуна? Тесар дера-кх, хӀинца а тосар дера-кх. Оцу меттиге ваха аьтту а болуш а, со оцу Семпалате, оцу Алмата, оцу кешнашка со вахара, со юха вогӀур воцийла хаьа суна. Оцу адамаллин куьцаш дойучу хьолехь шайн дин, нохчалла, гӀиллакх, оьздангалла, къинхетам бохучух ца хада гӀерташ, Далла тӀе болх биллина, цуьнан боккхачу къинхетамах дог ца дуьллуш яьккхина и къиза хан вайн къомо. Тахана вайн бакъо яц вайн дайша тӀехь лелийнарг ца хаа а, дицдан хӀетте а. Дала кхин цкъа а ма гойтийла нохчийн къоман шен безачарех я хьомечу махках къастар.